I think our house has moved. Elige una vida, elige un empleo, elige una carrera, elige una familia, elige un televisor grande. Esta es parte de las frases del monólogo de la cinta Transporting, la película que catapultó al actor escocés que nació en 1971, Ewan McGregor. Fantasize about a massive, pristine convenience. Brilliant gold taps, virginal white marble, a seat carved from ebony, a cistern full of Chanel No. 5, and a flunky. Tres cosas que no sabías acerca de Ewan McGregor. How do you know what you're doing? ¿Sabías que Ewan McGregor es, además de actor, director, es coproductor escocés y él actuó en cintas como Trainspotting? También tuvo un papel bastante relevante en la cinta Star Wars, donde él interpretó el papel del maestro Obi-Wan Kenobi. También estuvo en las cintas Moulin Rouge, El Gran Pez, también en las cintas Los Últimos Días del Desierto, entre otras. How did you get so many? I called everywhere in 5 states. I told them it was the only way to get my wife to marry me. ¿Sabías además que Ewan McGregor nos habló durante más de 15 años con el director de Transporting, Danny Boyle? Y esto fue por lo siguiente. Resulta que cuando a Danny Boyle le ofrecen hacer la cinta La Playa, él en un principio y siempre decidió que su actor fetiche iba a interpretar el rol de protagonista. Pero resulta que los inversionistas y productores de Hollywood le señalaron a Danny Boyle que no era posible cumplir este deseo de él porque ellos necesitaban que la cinta La Playa fuera protagonizada por un actor de renombre, alguien que trajera la taquilla y que atrajera mayor cantidad de espectadores. Así es que optaron por que Leonardo DiCaprio, actor de Titanic, que estaba en el pic de su carrera, interpretara este papel.